Аҕыйах хонугунан бүтүн дойду олохтоохторо Улуу Кыайыы күнүн бэлиэтиэҕэ. Хомойуох иһин, сылтан сыл этэҥҥэ эргиллибит буойун ахсаана аҕыйар. Үөһэ Бүлүү улууһугар сэрии бэтэрээннэриттэн түөрт эрэ ытык кырдьаҕас хаалбыт. Салгыы Мария Адамова сюжетыгар. Аҕа дойду Улуу сэриитин иэдээнэ Саха сирин биир да ыалын тумнубатаҕа. Үөһэ Бүлүү улууһуттан 298 киһи үлэ фронугар ыҥырыллан, сүнньүнэн чоххо, балыкка, суол оҥоһуутугар үлэлээбиттэрэ. Онтон Василий Софронович Долгунов сэрии саҕаланар сылыгар аҕыстаах эрэ уол этэ. Туох баар быстаҥ албыт дьону барытын ол иһигэр мин ийэбин, балтыбын уонна ол кыра өлбүт уолу илдьэннэр ынтах элбэх киһини биир сиргэ мунньаннар аһаппыта буолаллар этэ. Хонон баран ол холкуос салайааччылара дьэ бу холкуос туоҕун ыскайдаата диэн түбэһиннэриэхтэрэ диэннэр дьэ олох аһаппакка оҕордук хоргуйан өлбүттэрэ үчүгэй тэрийэн аһаппаккалар. Василий Софронович олоҕун аргыһа Александра Никитична аҕата Никита Алексеевич Егоров 1942 сыллаахха Сталинградтааҕы кыргыһыыга охтубута. Аҕалара өлбүтүгэр ийэлэрэ оҕолорун хоргутумаары Бүлүү куоратыгар олохсуйбут. Сэрии кыһалҕатын этинэн-хаанынан билбит Екатерина Федотовна Давыдова оччолорго 14-тээх кыыс үчүгэйдик өйдүүр. Аҕата сэрии иннигэр өлөн, үс кыыс соҕотох ийэ көрүүтүгэр хаалбыта. Ийэм сэбиэскэй былаас буолбатаҕа эбитэ буоллар, хантан биһигини үөрэттэриэй? Ол сэбиэскэй былаас барахсан баар буолан биһиги үһүөн Бүлүү училищетын үөрэнэн училищетыгар үөрэнэн үһүөн учуутал буолбуппут уонна идэбитинэн үлэлээн пенсияҕа тахсыыппыт бары. Оҕо саас дьолун билбэтэх сэрии сылларын оҕолоро күүстээх санааларынан, олоххо дьулуурдарынан, улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сылайары-элэйэри билбэккэ кыайыыны уһансыбыттара. Мария Адамова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.